Lakhain koi rapho nilip MSC constituency ka parlo chuki hola indoor stadium along ke namtang phaikuni ni phain koi ra hinir ni sarkar pen risim ke ot song trok atumang bom lamdon kachetok along kechokche aphuthak ASDC APHLC JACAS CCU pendanglok kaddo kabe song trok se tum chelangsi mai padopon Kedamtang chiti ni phai pli arni Assam Central Sarkar pen helikar song atumang bong mon samalamdon kachetok mate MoS 2021 alamdon along Jasamet close 2.3 along ke jongpon KAAC kiliga hud ing hoi ke babangke kado kabe khe phan tobar kangpupon lapen bangso MoS suri hini rain kore isi along ke kechokche aphuthak kham khesi kache song padopon nonapor ke dhoramalam kachi puja por kalilo karbitangte karbi babangke je matha bonangko Cingrum ra che song nangpo lapen karbiang long lapen dima hasawarat akar I ahem preka bangke palong vek nangpo pasi kachetong run aluhiet run pen ning jepon bangso maya long JACAS convener khorsing teron ASDC maipu Chandrakanta terang HTL maipu saising rongpi 24 plus organization asong convener litsong rongphar CCU maipu Robindra rongpi lapen ongdong atung chetong run Bodolan asik sedola bangke hills tribe atung kali Setalada inglong a tribe atuma bangke methang a khe phan kerai tangang hoi kache hangdun thunanga bangke therak thume me alam dinong posi CM barim Johnson bepen ningjepo Assam duraptar lo adha siksul ke sibel lo borolen siksul la kapre borolen lo magada kala tumke hills tribe amuni tumta kali se hala so council lo bangke la ke amuni tumta be piglo pot ada ka bangke reservation pu duthukok lo hala la kapre kalam lo sita la puin lo khayan a 6 dola bangke da ke inglong khay phana bangsi reservation pu ke hang dun thuna bang therak me alam theke constitution pe na bangke 6 dul ke la ke inglong khay farman se mane farusem no men farusi panong ala lo la sela la ke chokche lo la se la bangke ni tum ta karbyang lo CM pen chenglok union home minister pan sama chief minister pan pen song thok tuma phanta lu che tok hiligar song thok tum mandar chuni ri ke la helok je alang tu la bang so la ma bang mane peprai thunai Kedamtang MoS suri hini rain kore si kachetok along ke ongdung a close ke kechokche aphuthak si nilitum che song pon Lasin non elitum ke AAC long kachari bom MP Horen Singh be CM Dr Tuliram Rong hang lapen MLA tuma phana bangke Central Sarkar atum si aking kok krailo latuma bangke chepa jog amasi un elo kusi song en kora piso se song convener lit song rong harben ning jepon man kana hoket he dung hal dak ke dokok kache char dak ka joni se la bang kroi thek thepu isi kache pachini lapan anon thu bangke non karbi khei long tum lang nang polo da jatsemet pet idum hala bangla bangso MoS 2021 le kahinu chot kali karbi khei long ge penang son suri kisung son suri aka hino son mainum na kibir jang thek thek long le phelang alam ki benjenglok dak sakuri ke klem benjenglok methang ka choreng je bang non kisung krung hal bang song thek bang son karbi long tum thek long karbi akhei mane karbi atum bang son bang dak bang minority bang nang cheplang thang do si jatsemet pet non por mai karbeng long kachari bo matum bangke non bangke CM tuliram hang ke hai MP ke hai tum MLA ke hai alang litum karbi lo tame alang tum karbi poi fit same alang litum han ke bang state government la ben central government ame thang pocket kache tap aking ke koktang alang tum ke claim un ila pen data claim thek thelo tasi non por jasemet pet bangke non karbi ke tum non si cepat jok 1G la pen karbi ke tum non si close 2.3 pen jenglok MoS pen jenglok karbi hempre ke hang benjok son suria kisung penjong si cepat jok di pulate non por jasemet pet mai cetu pet celang pet pen karbi tang de karbi song thorom chibu pe pin pen parti chibu pin pen non por mai ka ceto ka chingrum ka celang nei kenang sot pulatang te kali pulatang letum karbi khei nang kibirji gela ke iltum apor nang ne lat non dai tum nang kibir yang deng seklong la pen non por mange ka chingrum la pen karbi po chatai la pen inglong so po chatai long kapang tang kang tung te ka ceto kang tung te kapat he kang tung te me thang jung jung ale cepat he wong ke kleme tum han mange rong group nang kilo long ta mai thai ke do long ta rong group ke da alang tuma junang kokpo kopia posel tum ka chingrum karbi po along patheng tung de posel nang tum me thang jung jung pat he wong ma puge ta si jasemet pet non bang pidi tum la bang so ka che song bange karbi khei long kisung doan la bang so MoS 2021 puthang long jasemet pet kahinu ke thedung lo lapen ka pre ke bang dai tum penang la bang so ka che song ang thun mala pusi deng ponik bom ji la Choki hola pen sonjit kro la pen koila mati pen samsoning ti karbiang long lai